Karibu mwenda mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye na twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti, vala ũmũnthĩ ayumbe onthe asakũe na kyama kya Jubilee kĩla kĩ nthĩnĩ wa Azimio One Kenya matangaasa ũkola ũteti wa ũlei na kũĩkĩĩthya kũthũkũma kwa vakuvĩ na Mũsumbĩ Doctor William Ruto wa UDA na Kenya Kwanza. Vala ĩyoo ayumbe kenda ma ODM kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza manaĩ aeni ma Mũsumbĩ Doctor William Ruto State House, na kĩĩ kyonthe kĩendee mũthenya ũmwe nĩ kenda Azimio One Kenya ĩtwae ũmbano wa wanda Ũkamba wa Athi River Mavoko kauntinĩ ya Masaku. Na yu ĩkũlyo nene nĩ Azimio nĩkũtovoa kũũngama kweli? Benjamin Mwaka kwatũelesye. Round wa katatũ wa kĩuutani kya ũteti wa ũlei wa kũleana na ũsumbĩ wa Doctor William Ruto weteelwe kũvuĩla Ũkamba wa Athi River kauntinĩ ya Masaku kwĩ aũke wa katano. Ateo ũtanamba ũvika Mavoko, mbua ya kĩtai kwa oyu nĩyĩendee kũomboa ngũta sya Azimio na kũtwaĩwa kwa ũmbano ũũ kwĩũka na makũlyo kauta. Yo ngwatanĩo ya Azimio yũngamĩte na maaũ meva? Na wa katano ũkĩte, tũkethĩa Mavoko Ũkambanĩ na rally ya Azimio, na twĩ tayari. Aheshimiwa ma Kambanĩ onthe tũkethĩwa kuku. Ve aheshimiwa amwe mainĩte kũthi kũya ngima kũya State House, lakini ndũona mheshimiwa wa Wiper State House. Vau twavika. Na tũikathi kũya ngima. Tũtesĩ ngima ĩsu no ĩthĩwe ĩna sumu. Ya, na kwambĩĩa ũnĩ twĩthĩwa vandũ vetawa Stone Athi, tũsũanĩe ta Azimio ũndũ tũkwĩkana na Ruto. Ayumbe onthe asakũe 30 ma kyama kya Jubilee kĩokonĩ kya ũmũnthĩ meĩ aeni ma voma ya mũsumbĩ, vala matangaasa kũvanda ndanĩu na ũteti wa ũlei na kũkwata mbau ũteti wa silikalĩ mbungenĩ. Katĩ wa ayumbe aa ĩ Rachel Kakinyamai, mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo. While we have agreed to work with the ruling party or ruling coalition to support motions, to support legislations, to support budgetary estimates that are good for this country, that does not mean that in the unlikely event that things that are not helping this country are presented to us, that we will mechanically do so. Far from it. Mwanĩko kyamanĩ kĩĩ kya Jubilee umanĩtwe na ateti amwe, na mũno ala me nthĩnĩ wa myanya ya ũũngamĩi kwĩthĩwa maikwata mbau ũteti wa ũlei, namo ateti ala asakũe ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ maikwata mbau silikalĩ. Ayumbe aa asakũe nĩmetĩtye kĩkalo wikendi ĩĩ na anyanyae ma ngalĩko ya ũlei kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũnĩ wa kyama kĩĩ kya Jubilee. And for your information, the Jubilee elected members are retiring to a retreat where we will invite those who are holding offices in Jubilee for us to now formally or officially chart a way forward for our political formation. No ĩyoo yĩthei ya ayumbe kenda kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza, ngome ya ũteti ya ndongoi ya Azimio Raila Odinga manaĩ aeni State House, ndambũka o ya ũteti na maendeeo. Mateũkwanana na mũyumbe wa Lang'ata Felix Oduor, ũla wĩsĩkanĩe mũno ta Jalang'o, nĩwatetea ũmbano ũũ aiweta ũinaĩ ũmbano wa kĩũteti ateo wa kũatĩĩa mĩlatĩ ya maendeeo ĩkala atangwe waki na kũminũkĩlw'a isionĩ syoo. It was the first project of Kenya Kwanza, if you can remember, in Lang'ata, the affordable housing, and the contractor was getting on ground. Call me for the signing, and that was it. Maybe there are other people who've been undermining the party, but if you've seen my loyalty to Raila Amolo Odinga, the presence in all the rallies, even in Machakos I'm going to be, even in our PG I'm going to be. Ũmbano wa ateti ma ũlei Mavoko wa katano, Wiper nĩyo ĩkethĩwa ũtelevanĩ ateo makũlyo kauta no maendee kwĩyumĩlya. Nĩvatonyeka o namo ateti ma kyama kya Wiper na mũno mũno ayumbe makethĩwa namo maendee kwĩkĩw'a o tũvemba nĩ silikalĩ, no kana mombe ũtee ũteti woo wa ũlei na kũthũkũmana na ĩ silikalĩ. Kũneena issue ya maendeeo ĩ, ti lazima ũkone mũsumbĩ. Suo natinda maovisinĩ ma serikali ngũmanza maendeeo. Ya? Na nĩnakwata. Ti lazima ũthi ũkone mũsumbĩ nĩ kenda ũkwate maendeeo. Kwoou ĩsu nĩ ndoto ya andũ ma Wiper kũthi kũnyw'a kyai na mũsumbĩ. For now nĩ ndoto. Ya? Ĩndĩ ĩvinda yavika twanengewe mwanya nĩ Kalonzo. Nĩ sawa. Nũndũ nĩwe ũsu nĩwe leader witũ. Ya, mekala nzĩ makwatĩanĩa na Ruto, nĩ sawa. Lakini so far menamba ũkwatĩanĩa. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka.